riamh agus fáilte arás. Inniu bé mu ag breanú na grúpaí úirlisí atá an. Is féidir chuile úirlis a chur isteach in ngrúpaí de réir na cosúlachtaí atá acu, agus tá cheadă phríomh grúpa an. Breanamid inis orthu. An chéad grúpa má grúpa téadúirlisí, agus siod úirlisí le téada nó sreanga orthu, agus úsáidimid na sreangaí sin lení de henam. Cosúil leis an fidal atá in aiceal anseo. Tá cheadă sreang ar a fidal. An dara grúpa má cnág úirlisí, agus má chuingín tú nuair tá tú cnágar an doras tá tú búla richim, agus búlamid richim ar cnág úirlisí, cosúil leis an bárán tíhirirgam. An tríú grúpa ná úirlisí práis, agus bíonn na úirlisí práis dinta as práis, sin an 10 ór a bhíonn ar úirlisí beidir a bhecinn de bheith an telefís, nó cosúil leis an saxofón a bhíonn Lisa Simpson ag sinnam. Agus an grúpa deireanach ná gcaoi-úirlisí. Bíonn gcaoi ag teastal le hé gcaoi-úirlisí a henam, agus cílíonn sé sin go gcaithimid séadú isteach iontu, cosúil leis an adóg seo i mo lámh, siod fadóg mhór, agus cad tú séad isteach iontu chun fuama má áil amachas. Sin iad na cheadă phríomh grúpaí úirlisí. Agus is féidir na úirlisí sin a chur in aiceal le chéile ag sinnam le chéile I rud a ghlítear ceol-aran orthu. Agus séir is ceol-aran an ná clán go na úirlisí ar fad ag sinnam le chéile, agus go hiondúil bíonn duine amháin a ghlítear stúrthóir orthu ag seaasú agus ag tuairt tróir go na ceoltóirí sin. Nis síon na ceoltóirí seo in áit chuí speisialta, agus tá grúpa ar le nó áit ar le go na grúpaí úirlisí ar fad. Cosúil le na téadúirlisí a híonn chun tosaí agus an stúrthóir ag breanú orthu, na cnág úirlisí ar chlé anseo, gcaoi-úirlisí sa lár, agus úirlisí práis ar chúl. Mar sin tá áit speisialta acu le sí ar fad ina síonn siad leis na grúpaí atá siad iontu. Breanamid a chupla úirlis beidir timpeall ormsa inis go bhfeicimid bhfuil sibse in an oibriú amach cén cinál úirlis iad hain. Céird faoi an ceann seo in aicealam. An gcaithimid séad isteach sa gceann sin? Nó múlam richim orthu. Ní dóigh mé, tá cheadă sreang ar seo agus siod banjo, mar sin téann sé sin isteach sa ngrúpa téadúirlisí. Duine ceann amháin eile, céird faoin ceann seo tá mo lámh. Is fadóg cinál fada an ceann seo. Ní bhfuilm richim agus ní réon sreang aige, ach séad isteach an, mar sin is gcaoi-úirlis é seo. Breannaigh í timpeall sa Mháille bhfuil éon úirlis agaise, agus tríal oibriú amach cén grúpa hainse isteach iontu. Sin a log weimse, slán go fóill.